Ҫак кунсенче Италире Ланчано премийӗ ятлӑ пӗтӗм тӗнчери 27-мӗш музыка конкурсӗ вӗҫленнӗ. Баянпа аккордеон калакансен чи чаплӑ ӑмӑртӑвӗсенчен пӗри тесе хаклакан тупӑшӑва Чӑваш патшалӑх университетӗнчи искусство факультечӗн вӗрентекенӗсемпе студенчӗсенчен тӑракан ушкӑн та хутшӑннӑ. Чӑвашсем ҫав шайри конкурсра пӗрремӗш хут пулин те тӗрлӗ номинацире ҫӗнтерӳҫӗ ятне ҫӗнсе илме пултарнӑ. Нумай пулмасть пӗр ушкӑна чӑмӑртанса ӗҫлеме пуҫланӑ квартет инҫе ҫултан таврӑннӑ кӑна пулин те ывӑннине туймасть. Хавхалануллӑн тепӗр тапхӑра хатӗрленме пуҫланӑ. Тӑван университет уҫӑлнӑранпа 50 ҫул ҫитет-ҫке терӗҫ музыкантсем. Италири Мордура вӗсен Австрипе Болгарирен, Венгрипе Финляндирен, Польшӑпа Литваран, Беларуҫпе Украинӑран, Китайран килнӗ сумлӑ тупӑшуҫӑсене итлесе ӑсталӑхне танлаштарма май пулнӑ. Темиҫе номинацире малти вырӑна тивӗҫни малашне хӑйсен вӑйне шанса ӗҫлес кӑмӑла хӑпартнӑ. Сирӗн чухлӗ никам та ҫӗнсе илмен пуль? Ҫук. Университет ректорӗ Андрей Юрьевич Александров пире шанчӗ. Кайма май туса пачӗ. Эпир ӑна тӳре кӑлартӑмӑр, ҫавӑншӑн питӗ савӑнатпӑр. Ултӑ парне! Ҫакӑн чул приз никам та ҫӗнсе илеймерӗ. Томра калакан Наталья Ивановна ушкӑна ертсе пыракан. Сӑмах май, вӑл хӑй те жюри пайташӗ пулнӑ. Пирӗннисем Астор Пьяццоллан Пирӗштие халалланӑ трилогине тата конкурса йӗркелекен Владимир Зубицкин Астор Пьяццоллана халалланӑ хайлавне выляни чун-чӗрене ярса илсе ҫан-ҫурӑма сӳлеттермелле хӑйне евӗрлӗ янӑранӑ. Иккӗмӗш вырӑна тата тӗп тӳрен пӗрремӗш парнене тивӗҫнӗ. Марина Саприко маҫтӑрлӑхӗ ӑмӑртура никама та лӑпкӑ хӑварман. Гала-концертра Якутин патшалӑх концерт оркестрӗн солисчӗ Дмитрий Швецов балалайка ӑсти Марина Станиславовнӑна хӑйпе пӗрле джазпа илемлетнӗ халӑх кӗввине калама ыйтнӑ та пирӗн пианист хайлава ачаран выляса ӳснӗ пек туххӑмрах ӑста калани ӑна тӗлӗнтерсех янӑ. Кӗвӗҫӗ ҫӳллӗ шайри ӑсталӑхшӑн тӗп тӳрен ятарлӑ ҫырӑвне тивӗҫнӗ. Ушкӑнри Алиса Попова пирки те уйрӑм каласа хӑвармалла. Ӳнер факультетӗн виҫҫӗмӗш курсӗнче вӗренекен пултаруллӑ гитаристӑн кун каҫа виҫӗ номинацире тупӑшмалла пулса тухнӑ: квартетпа, триопа тата пӗччен. Раҫҫей Президенчӗн стипендиачӗ, Раҫҫейри темиҫе конкурс лауреачӗ пулса ӗлкӗрнӗ ҫамрӑк пӗрремӗш вырӑна тата Селигдар компанин ятарлӑ призне, ылтӑн шӑранчӑкне тивӗҫнӗ. Аккордеон калакан Илья Алексеев та пӗрремӗш парнене ҫӗнсе илнӗ. Музыкантпа художник ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ чӑваш ачи Куславкка тӑрӑхӗн мӑнаҫӗ. Ушкӑнӑн пуласлӑхӗ пысӑк, Умра ӑна ҫӗнӗ ӳсӗмсем кӗтни куҫкӗрет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Никита Углев.